Presentamos este vídeo. ¿Se acordaron que ayer era el vídeo de Maldito Pony? Pero ahora es el vídeo de Polly Pocket. En un vídeo pasado encontramos este muñequito. Comencemos. Este es un barco. En este barco puedes guardar los accesorios que quieras. El castillo de arena. Se puede guardar lo que quieras, se puede andar así. Comenzamos con este delfín. Y es azul que saca agua salpicada. Hoy tenemos uno de los viejitos. Miren cómo se mueve, es como... ¡Qué miel! Está hermoso. Tiene como un detalle de vestido con púrpura y eso. Comenzamos. Esta era la falda rosa que le podemos poner con un bikini diferente. Puede combinar con estos brasieres. Vamos, siéntate, ponte cómoda. O puede combinar con esto. Permiso. Bueno. Combina con esto. Hoy tenemos una bolsa de Pocket. Miren qué bonita. Puedes para ir a pasear o para ir a paseo. Aquí tenemos un vaso de agua. Mira, también vamos a usar la Polly Pocket. Y miren, la Polly Nosotros te vamos Pocket. a proteger y podrás tener a tu bebé sin problemas. Puede agarrar el bote Las cosas de la mañana. Me pregunto y qué es decir, es una vacación muy exquisita. Está esta tablita para que todos los vendedores pasan con los cubitos bonitos. Y lo único que le quiero enseñar fueron esta sombrilla con rosado y verde, que tiene amarillo, verde y rosado. Tiene por aquí patas. Y después lo otro último que nos toca fue esta piscina y nos traemos a Polly Pocket.